¿Qué tal? Soy Antonio Moreno, estudiante de la Escuela Superior Politécnica de Chimborazo, carrera de Medicina, y a continuación les voy a enseñar cómo realizar una buena auscultación para medir y escuchar cómo están los pulmones. La técnica auscultatoria de tórax anterior se puede realizar en posición anatómica de cúbito sedente y de cúbito supino. A continuación trazaremos imaginariamente las líneas que delimitan anatómicamente los lóbulos pulmonares. Para guiarnos en la auscultación, primero debemos tomar como referencia el proceso sifoides. Luego de ubicarlo debemos trazar una línea diagonal desde el proceso sifoides hasta la línea axilar anterior izquierda. Luego de esto repetimos la operación simétricamente hacia la derecha. Esto es para delimitar las divisiones irregulares de los pulmones. Como sabemos, el pulmón derecho posee 3 lóbulos, por lo que tendremos que trazar una línea horizontal solo sobre el pulmón derecho, lo cual indicará la localización del lóbulo medio. Posteriormente, y como referencia, trazamos la línea basal lobular en ambos pulmones. Luego de haber trazado las líneas imaginarias, ubicamos el primer punto de auscultación. Punto 1. Ubicamos la campana por fuera del músculo esternocleidomastoideo, sobre el borde supraclavicular y bajo la fibra del músculo trapecio. Sí, aquí en esta parte. Punto 2. Ahora colocamos el fonendoscopio bajo la línea media de la clavícula. Punto 3. Ubicamos el instrumento sobre los lóbulos superior derecho y superior izquierdo. Punto 4. El fonendoscopio se ubica sobre el lóbulo medio derecho y sobre el lóbulo superior izquierdo. Punto 5. Se ubica inmediatamente debajo de la línea maxilar en el séptimo espacio intercostal. Aproximadamente en esta región ya se auscultan los lóbulos inferiores. Punto 6. Se ubica la campana lateral al lóbulo basal de la línea anterior axilar. Para la valoración del tórax posterior se recomiendan dos posiciones, la posición anatómica y de cúbito sedente, es decir, sentado. Es importante valorar dentro del área intraescapular y debemos recordar que el lóbulo medio no se ausculta por posterior. Para auscultar los pulmones por posterior se debe trazar una línea imaginaria por el borde medial de las escápulas para demarcar la zona interescapular, la cual se expandirá al aducir las escápulas. Luego de haber trazado las líneas imaginarias, ubicamos el primer punto de auscultación. Punto 1. Colocamos la campana a nivel de la T1. Punto 2. Ubicamos entre T2 y T3. Punto 3. Ubicamos el fonendoscopio a nivel de T4 y a partir de aquí se ausculta el lóbulo basal. Punto 4. Ubicamos el fonendoscopio entre la T5 y la T6. En el punto 5 ubicamos el fonendoscopio a nivel de la T7. Punto 6. Nos ubicamos a nivel de la T8 por lateral. Punto 7. Para el punto 7 nos ubicamos bajo el punto 6 a nivel de la T9 por lateral. Ahora los ruidos respiratorios normales. Encontramos el murmullo vesicular. Este es un sonido de baja intensidad, tono grave, como un murmullo que se localiza en el pulmón periférico, en su base
y se escucha mejor en la inspiración. Encontramos el murmullo bronquial. Este es un sonido de tono agudo, intenso y áspero, y se localiza en la región anterior sobre la tráquea. Ahora, el murmullo broncovesicular. Este es un sonido de intensidad moderada y tono medio. Se localiza entre las escápulas y por fuera del esternón, entre el primer y segundo espacio intercostal. Los sonidos estertores son sonidos crepitantes, suaves, breves y discontinuos, y estos se escuchan mejor en la inspiración y no van a desaparecer con la tos, y se localizan en la base de los pulmones, en específico en los lóbulos inferiores. Los sonidos de gorgoteo. El gorgoteo son sonidos fuertes, continuos, ásperos, roncos y graves. Estos se escuchan mejor en la inspiración y se modifican con la tos, y se localizan en la tráquea, bronquios y en la mayoría de la región pulmonar. Tenemos en la tráquea, bronquios y región pulmonar, cualquiera. El roce pleural. El roce pleural son sonidos superficiales, crujientes o ásperos, que se escuchan tanto en la inspiración como en la expiración, y estos no desaparecen con la tos. Estos se localizan en las zonas de máxima expansión, es decir, en la región anteroinferior encontramos las sibilancias. Las sibilancias son sonidos continuos de tono agudo y se escuchan mejor en la inspiración y no se altera con la tos, y estos los localizamos en todo el campo pulmonar.